sig 3-víti í einum leik þá erfitt að vinna fótboltaleiki. Það mjög erfitt að vinna fótboltaleiki fyrir 3-víti og tala ekki sko í svo ég allavega ég nánast ég segi ekki hengi mig upp á en ég held að vallast að þau séu öll rétt. Það víti sem að þið klúðruð þarna Gardner virtist bara vera ja nokkuð stressaður þegar hann steig á punkti. Já ég sá það ekki ég var náttúrulega langt í burtu en ég meina hann var okkur vítaskytt og átt að taka víti og Það má segja, já, örglegur stressaður, það meina, ef að menn ekki stressaður á 2003 í stöðunni 3-2 í hörkuleik á Kárvelli, þá var það náttúrulega stressaður yfir víti. En aftur á móti bara þetta bara, ég svolítið líka svektur yfir, pínlítið svektur og ég ætla nú að reyna að halda aftur á mér og væli dómara, en ég svolítið svektur yfir og horf upp á það, Rúna fór að væla eftir skaðaleikin yfir að fá ekki vítaspyndur og fá svo þrjár í næsta leik og tvær í fyrirhálleik, það svona fyrir netti töðunum. Sérstaklega þetta kannski annað víti sem að þið fóðu á okkur í lok fyrir hálfleiks. Já, það alltaf verið að tala bolti í hönd, hönd í bolta, þetta var fyrir bolti í hönd alveg greinilega og stuttu færi. Þannig að ég var ekki vissum að þetta dæmi hendi, hvað þá að dæmi víti þegar maður metur fyrir þetta tegja svona frekar byrjandi. Og það lítur náttúrulega að gera þetta ekstra grátlegt að náða að koma tilbaka að sýna þann styrk og fá svo tekið úr leiknum. Já, mér fannst þetta bara betri aðeins leiknum þó við lægjum tilbaka í fyrirhálfleik sem var bara eðlilegt. Við erum að koma þetta erfiðan út í völl og móti vindi og ákveðum bara að halda tilbaka og þeir sköpu ekki neitt. Þegar fengu þessu tvö víti og silfurfati, sennilega frá okkur fyrra víti og dómaranum við seinna og þá fer þetta svona. Þessi byrjun okkur á mótinu eitt stig, þetta alveg. Já, ég held að það sé engi vafi en ég meina, þú veist ekkert hvað hefur þegar þú byrjar. Við vorum náttúrulega búin að vera að vanta nokkra líkimenn í lið og fjölgaðum tvo í dag, Tóti frá og Gummi frá, þannig að þetta er bara töff fyrir. Strákur á leiðinu til ykkar sem fær leikumild á morgun, hvað veistu minna strákur? Ég ætti bara öflugum miðmaður, efnilegur strákur sem að vonandi hjálpar okkur, ég hefði ekkert séð hann en við hefum bara góða sögur á. Ertu nokkuð sáttur með fyrstu þráleikina í mótinu þrátt fyrir kannski rýra uppskeru? Já, ég nokkuð sáttur með það og ég var auðvitað ekki sáttur upp á í Selfossi en hinna tvo nokkuð mjög sáttur. Þórarinn Ingi, hvað, akkur var hann ekki með eitthvað? Hann var bara að tækla þér illa á Selfossi